السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bulan Ramadan, bulan yang rame, banyak orang pergi ngaji. Jawab salam kurang rame, tiang coba sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi akramana bil Islam, akramana bil Quran, akramana bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin musyayyadah. Sadaqallahul azim. Ayah dan bunda, pangeran, niniq kakiq, sesepuh, pengusir tokoh, tokoh agama, para al-mukarramun, bapak-bapak tiang para haji, wayah-wayah pengulu, kiai, sanak-sanak para ustadz dan para dai yang berkesempatan hadir, tokoh masyarakat, seluruh kepala wilayah yang berkesempatan hadir, RT RW, niniq kakiq, mamiq bibiq, bije sanak, segenap yang hadir yang dirahmati Allah, yang dewek cintai. Senenten ke dewek lebih lanjut napi saq bau katur, saq pertama dan sangat utama, dawek te sami-sami tetu bersyukur jok Allah Ta'ala. Saran dengan tetu bersyukur jok Allah Ta'ala, segala bentuk pengebeng Allah Ta'ala leq ragen pelungguh side tiang, kadu gunean, manfaatan ke kadu ibadah ojok Deside Allah Ta'ala, kadu ke gawe pesuruq Allah Ta'ala. Selapuq saq aran leq diri te niki piaqan Allah Ta'ala, doen Allah Ta'ala, selapuq nuleq Allah Ta'ala. Niki adalah amanah langsung tebeng siq Allah Ta'ala. Semoga dan semoga selapuq pelungguh side tiang tetu kadu, tetu-tetu kadu sesuai pesuruq Allah Ta'ala. Sebab lamun te ndeq tetu gawe leq pesuruq Allah Ta'ala, bacaan pelungguh side tiang menyatakan alhamdulillah itu bacaan munafik. Maaf. Karena selapuq nuleq Allah, uni laguq ndeq selapuq kadu gawe pesuruq Allah. Lamun kedung saq punian kena selapuq nuleq Allah, ie kenen alhamdulillah. Selapuq nuleq Allah, selapuq doen Allah, selapuq piaqan Allah, ndaraq yaq tesombongan. Ndaraq yaq tangkuhan. Nggih, selapuq soal niki titipan Allah. Bau bait sekejap siq Allah Ta'ala. Sifat Allah kadu tojok kete sifat hayat. Sifat Allah kadu tenyerioq jok kete sifat basar. Sifat Allah kadu tojok kete ngerengah sifat sama. Sifat Allah kadu temuni tun sifat kalam. Apikan tan kadu bau bait sekejap siq Allah Ta'ala bare. Maaf. Apikan tan. Dendeq kadu ngumpet. Dendeq kadu raos kelingan dengan. Dendeq serioq entan dengan doang. Papah dengan begejuh besiaq nyumpaq daun tut kadu kentok. Tebeng tate tut simpen ujub, riaq, takabur, hasad, dendam, jangan. Adeq saq tetu-tetu gawe pesuruq Allah Ta'ala. Semoga dan semoga selapuq te niki takuangken siq Allah Ta'ala sebagai hamba yang disebut abdan syakura. Mudawak te sami-sami ucapkan kalimat pujian dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Saq kedue, dawek te sami-sami ucapkan selawat dan salam ke junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dan semoga selapuq pelungguh side tiang niki adalah umat-umat Nabi Muhammad saq takuq. Ndeq sekedar jari umat Nabi Muhammad saq ngaku. Sebab ngaku jaq gampang, kita sayang. Ngaku jadi orang takwa gampang. Mengaku sebagai orang beriman gampang. Mengaku sebagai orang Islam gampang. Tapi letak sulitnya diakui. Lebih-lebih yang mengakui pelungguh side tiang niki Allah. Allah yang tidak pernah salah. Siapa yang diakui sebagai hamba yang beriman Islam. Mun ite kan ngaku, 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 te laguq kadang-kadang jauh dari peraturan Islam pegawean. Menyimpang dari Islam care entan. Nggih. Jari adeq saq, waalaikumsalam. Alhamdulillah. Islam jaq agame te, Islam noh care te semule. Islam pemuniq te. Lamun dengan Islam pemuniq jaq pantang berdusta. Semoga dan semoga selapuq te niki adalah umat-umat Nabi Muhammad saq takuq. Ndeq sekedar jari umat Nabi Muhammad saq ngaku. Udawek te sami-sami ucapkan selawat dan salam dengan ucapan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Pangeran wayah niniq kakiq para rahadian, mamiq bibiq bijasanak, ibunda, rai rake, segenap yang hadir yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, dewek pribadi Haji Rahmat Hidayat, atas pertolongan Allah, atas reda Allah, dewek bulih hadir di arepan pelungguh sami. Dengan pertama, niat dewek adalah silaturahmi. Yang kedua, jari niat tiang niki adalah menepati janji, kena sampun bejanji kance tukang undang. Dan saq ketelu, niat kedewek ojok deriki, yaq saling peringet. Ndeq kali tu ngajahang. Karena rate-rate noh dengan berilmu mangke, ndaraq dengan ndeq berilmu. Laguq sipat ndaraq amalan ilmu, karena lupaq nojok Allah, lupaq nojok mati. Padahal timaq meni ke sehat, baun te mati bareh. Baun te mati lemaq aru, timaq te sehat. Laguq kadang-kadang ilmu jari tumpuk te. Ilmu jari ceritaq te. Ilmu siq perengah dengan, ndeq tuah ilmu jari pegawean. Laguq ampoq bau jari pegawean ilmu niki, bilin tamaq jok ate. Lamun tamaq jok ate jaq ilmu nen, ie wah jari entan, karena tergantung ate. Lamun sekedar tetamaq entah beweh doang jaq, paling-paling naq jari tepidatoang, paling-paling jari ceriteang doang, paling-paling ie sitaq riaq, ndeq teman bedowe dampak jari pegawe. Lamun ndeqman tegawe, berarti ndeq teman tamalan. Nggih. Yang pun berkata Imam Ghazali, nggih, "An-nasu kulluhum mautun illa alimun," katanya. Manusia ni sebenarnya mati, apa lapuq ni si Imam Ghazali, kecuali orang yang berilmu. Tapi orang yang berilmu niki mimpi. Al-ilmu naumun, katanya. Orang berilmu niki pirem, mimpi. Illa amilun, kecuali orang yang mengamalkan, berarti pirem lueqan, mimpi, menghayal. Nggih, kelueqan. Nggih. Al-amilun mukhtarun. Orang yang mengamalkan ilmunya banyak yang tertipu. Illal mukhlisun, kecuali orang yang ikhlas. Nah, ini mimpi. Ikhlas niki yang sangat sulit. Tentu yang dapat ikhlas dalam beribadah hanya hamba Allah. Hamba Allah. Hamba. Kalau pelungguh side tiang ingin masuk surga, syaratnya jadi hamba. Syaratnya jadi hamba. Kalau belum jadi hamba, ndak akan bisa masuk surga. Sai kena menurut Allah Ta'ala. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Berarti wah saq masuk jadi hamba dulu, apuq bau masuk jadi isi, tapi syarat menjadi hamba niki bersih hati. Bersih hati dari sifat ujub, riya, takabur, hasad, dendam. Karena lamun solah ate, ente jaq solah lapuq. Lamun lenge ate, jaq lenge lah lapuq. Sangkaq ndaraq kene ente solah ilmu, lamun lenge ate, ente jaq. Ya, ini sabda Nabi. Nah, sehingga mangkin pelungguh side tiang, maaf, harus bedoe tujuan hadir uleq majelis taklim. Harus bedoe tujuan pertame siq kerisaq aten. Sebab mun solah aten, jaq solah lapuq bareh. Mbe-mbe lain telampaq pelungguh side tiang lalo pirengin baos Tuan Guru Ustaz, niat leq bale siq kerisaq ate. Siq kerisaq ate. Ie pun lamun taq berangkat ojok dalam sebuah majelis taklim, takhalli nafsaka minal akhlaqi mazmumah. Kosongkan hatimu dulu dari sifat-sifat yang tercela. Kosongan julu ate niki oleh dalam sifat ujub, merasa diri paling hebat. Karena bareh mun taq merasa paling hebat, ndeq tao tame ilmu dengan, ndeq tao nolak. Nolak. Karena merasa hebat. Merasa hebat niki adalah sifat jahil, sifat bodoh itu. Menurut sabda Nabi, "Kafa bil mar'i ilman ahyasallah, wa kafa bil mar'i jahlun ya'jibu nafsihi." Cukup jadi buktinya orang yang berilmu takut kepada Allah, cukup jadi buktinya masih bodoh manusia itu menganggap dirinya paling hebat. Nah, berarti menganggap paling hebat itu sifat bodoh. Karena ndeq tao terima nasihat orang lain. Karena memberikan nasihat suatu hal yang sangat gampang, tapi yang sulit menerima nasihat orang lain. Awas, hati-hati sifat niki. Hati-hati. Kemuliaan doang Nabi Muhammad sampun terima wejangan dari Datu Setan. Maaf, tapi dia ndak gengsi Nabi Muhammad menerima wejangan dari Datu Setan karena Datu Setan itu memberikan kebenaran. Napi si Datu Setan niki kepada Nabi Muhammad? Karena Nabi Muhammad bertanya, "Eh, Datu Setan," si Nabi Muhammad, "ya beketuan oleh kamu nani." Jawab, ku sia. Apa nine beketuan Muhammad? Manusia saq berembe ndeq bani gode, ku sia. Oh, saq ndeq bani gode, aku saq jari Datu Setan, goyo kaling anak buah, ku sia. Manusia saq tetu-tetu rapet dait Allah Taala, ku sia. Saya terima, isiq Nabi Muhammad. Berarti terima engke kata setan itu, isiq Nabi Muhammad. Artinya apa? Dari siapapun kalau benar terima. Dari siapapun kalau benar terima. Oh, ya. Nah, maaf, maksud tiang, timaq ndeq tuan guru, timaq ndeq ustaz, mu bapak-bapak keniki, semeton-meton para ustaz, tete. Nah, saya terima, ndeq serah tuan guru dah. Ukurannya jadi, ukurnya adalah kebenaran. Itu jadi ukurannya. Jangan jadi ukurannya predikat, al-mukarram, gelar, jangan. Unzur ma qala wa la tanzur man qala. Perhatikan apa yang dia katakan, jangan perhatikan orang yang berkata. Maaf. Lueq dengan berilmu te masih. Laguq kadang-kadang ampun ndeq mempan ilmu sampai ngejok dengan lain, nie sendiri ndeq manggawe, uni saq pidato, ye ampun masih bekemiq dengan. Ye kadang-kadang. Nah, ye ampun Allah Taala berfirman kepada Nabi Isa alaihissalam, yang artinya, "Ya Isa putra Maryam," firman Allah, "nasehatlah dirimu dulu sebelum menasehati orang lain. Dan amalkanlah nasehat, hasil nasehat dirimu pada dirimu, baru mengajak orang lain," katanya. Kalau Anda belum mampu melaksanakan nasihat yang ada pada dirimu oleh dirimu, malu kamu kepadaku mengajak orang lain. Nah, iye, sangkaq ite mele julu gawe, julu wayah, ye pun nasihat. Sebab kembeq, misal contoh mangkin. Ye tesuruq dengan patuh, misal. Laguq ite ndeq kewaq semeton, pasti bekemiq dengan saq tesuruq. Ndeq mempan. Karena ite sendiri ndeq teban gawe. Nah, iye ampun temangkin ite ni, lueq jaq tuan guru toq tengaji mangkin, laguq masih teribut. Mungkin lain di mulut, lain di hati. Patuh unit laguq lain maksud tujuan. Kadang-kadang banyak tuan guru masuk politik sama mangkin. Maaf dah, maaf. Sangkaq tiang jaq bapak semeton tesuruq ke pihak pondok pesantren, saya tidak mau. Karena sebagian besar, tidak semua pondok pesantren menjadi ajang bisnis. Maaf dah, maaf. Karena bait ke kisah Nabi Allah Khidir, laeq saq jebol perau waktu saq tiring siq Nabi Musa. Oke. Beketuan Nabi Musa, kembeq nampe jebol, kena yaq tebait siq datu zalim, yaq tekadu nyebrang untuk mencari tujuan. Ada tujuan maksud tertentu. Nah, perau-rau niki adalah pondok pesantren. Biase tebait siq datu untuk mencapai tujuan. Nah, iye biase perau niki lueq muatan dengan side. Muatannya berbagai muatan. Sehingga ini yang sering diambil, nggih, oleh Datu Zalim untuk mengambil sebuah tujuan. Inilah maksud Nabi Khidir menjebol perahunya dulu. Itu dalam tafsir. Nah, iye ampun tiang jebol bendara, noh, jari. Nah, anu, dah. Nah, jari mangkin, malam saq mangkin menurut Dinda Abdul Rasid, undangan malam kesembilan mangkin. Nyiwaq. Nuq nine tu mame saq penyiwaq ni. Mame aran ndeq nuq. Cuma nyiwaq de unin ndeq mah baraq saq nine mame naq penyiwaq kemari. Artinya sebenar maaf dah maaf. Bunda sayang selapuq saq hadir niki. Nelung mituq jiwa 40 nyatus niki tradisi orang Islam. Sebagai tradisi orang, ndeq syariat Islam. Maaf. Nggih. Tradisi orang Islam untuk mengikat ukhuwah Islamiyah, untuk mempersatukan diri, untuk pelungguh side tiang berduyun-duyun menghibur orang yang sedang menghadapi duka. Lamun masalah zikir dan doa kepada orang mati, jangan dibatasi oleh tempat, jangan dibatasi oleh waktu, tapi batasi dengan hidup. Maaf dah, maaf. Batasi dengan hidup. Sepanjang hayat kita dianjurkan saling mendoakan. Sila dimasukkan ke rukun khutbah saling doa niki muslimin muslimat niki tiap bilang minggu gitu lah. Seumur hidup. Tapi ini bentuk tradisi, ada hikmah yang terkandung itu lah sebenarnya. Kembeq nampuk tenelung, kembeq nampuk temitu, kembeq nampuk tenyiwaq. Kemaraq niki. Lamun nelung oleq bulan, bulan Rabiul Awal. Lamun mitu oleq bulan, bulan Rajab. Lamun nyiwaq oleq bulan, bulan Ramadan. Nah, lamun oleq bulan. Kalau pelungguh kaitkan bulan dengan pegawean niki, di dalam bulan saq telu niki adalah hari besar Islam di sini. Untuk membesarkan Islam, untuk mengagungkan Islam, pelungguh side tiang, tentu kita jalan untuk menelusuri apa yang perlu kita peroleh dulu, baru kita akan bisa menjadi orang yang membesarkan Islam, ilmu. Tanpa ilmu ndak bisa. Nah, pertama adalah ilmu telu. Embe ilmu saq telu niki, ilmu usul, ilmu fikih, ilmu tasawuf. Niki ilmu saq wajib ain, perdu ain setiap orang Islam yang berakal sehat. Telu ilmu yang tertuntut, yang berbentuk wajib ain, perdu ain dalam kehidupan pribadi masing-masing, ilmu usul, ilmu fikih, ilmu tasawuf. Ia pun telu sing tetali mayit sebenar. Ia pun sekediq-kediq telu. Sap entane tiraq, sebenar telu pelomboq leq dirin, pelomboq unin, pelomboq entan, pelomboq aten. Sebab lamun ndeq lomboq niki pengot jari tidak lurus. Tidak lurus sifat jari manusia. Lain di mulut, lain di hati, bengkok. Ya. Bengkok jari, ya lurus. Lurus. Nah, embe tao taq ketaon lurus mangkin uni, entah di taten, nanti saat kita bermasyarakat. Bukan saat ini. Saat mangkin jaq dengan selapuq nyake laloq nelengoq. Selapuq tepade-pade pacu. Laguq taun keruan saq tetu ndeq tamalang ilmu, nanti setelah kita bermasyarakat. Maaf dah maaf. Bareh leq bale, leq aru, leq tetangga, bergaulan saq sehari-hari, ie taun keruan, mangkin jaq belum tentu. Belum tentu mangkin. Belum tentu. Nah, jari mangkin masing-masing ilmu niki punya tujuan. Punya kegunaan masing-masing. Jadi kegunaan masing-masing ilmu niki, lamun ilmu usul, jadi gunanya, jadi fungsinya adalah untuk bisa sampai mengenal Sang Pencipta, untuk mengenal Allah. Soal jika kita ditanya orang kita, "Apa itu Awaludin?" Jawab bahwa Awaludin itu ma'rifatullah. Cari dalam kitab Masailah. Nah, iya pun aran ilmu usul. Laguq ndeq tao yaq kenal Allah. Ndeq tao yaq sampai Allah tanpa Al-Quran dan hadis. Fikih lain. Ini yang perlu kita pahami karena makna kalimat daripada fikih niki adalah paham. Karena di dalam Al-Quran hadis dijelaskan, "Fa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Kalau ada bertanya di mana aku, aku itu dekat. Di dalam sebuah hadis, "Afdalul imani an ta'lama annallaha ma'aka haitsuma kunta." Seafdal-afdal iman, yakin Allah bersama kita di mana-mana. Laguq ndeq tao mangke taon kene, lamun ndeqman ngaji secara tasawuf. Makanya telu ini tidak akan bisa berpisah. Nah, usul, fikih, tasawuf. Nah, ketika kita ini sudah mengenal Allah, bahwa kita tidak pernah berpisah dengan Allah, nggih, pasti kita akan konsekuensinya bahwa kita mengamalkan Quran hadis dalam kehidupan benar-benar sudah terfakti di dalam jiwa. Itu namanya ilmu tasawuf. Ciri-ciri orang dekat dengan Allah, ciri-ciri orang mengenal Allah yang benar, zahir dan batin pas sesuai dengan perintah Allah. Araq ndeq araq makhluk kancen, araq ndeq araq makhluk kita, tapi yakin dan takut kepada Allah. Mangkin gara-gara timinah raos neneq ilmu makrifat, mesti mele-mele kanggo ndeq, kanggo ndeq sembahyang. Itu bukan, itu namanya mengaku makrifat. Belum diakui orang makrifat. Maaf, tak maaf. Kalau orang benar-benar makrifat kepada Allah, ciri khasnya adalah pantang berdusta, pantang meninggalkan kewajiban baik zahir maupun batin, bahkan yang sunat pun dia lakukan. Dan hatinya selalu ingat kepada Allah. Iya, dengan penelung diri. Nah, jari mangkin, pelungguh side tiang niki lamun sesuai ucapan antara perbuatan dan hati, inilah manusia yang dikatakan umat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad dilahirkan bulan saq ketelu. Angkaq lahirkanlah sifat Nabi Muhammad yang empat pada tiga sisi. Pada qauli, fi'li dengan qalbi. Sidik, amanah, tablig, fatanah pada qauli, sidik, amanah, tablig, fatanah pada fi'li, sidik, amanah pada qalbi. Tiga kali empat, 12. Akan lahirlah, akan zahirlah, akan maulidlah. Nggih, pada 12 anggota badan pelungguh side tiang sifat yang benar. Dua mata, dua hidung, dua mulut, tujuh, dua tangan, sembilan, dua kaki, 11, kemaluan 12. Pasti akan pesuruh Allah tuan tekadu niki sesuai dengan perintah Allah. Itu baru namanya orang penelung diri, ini. Ya, aran dengan penelung diri. Nah, yang pun lamun dengan nyedah girang mamaq sekurang-kurang telu, lekoq buaq apuh. Lekoq nu bahasa Arab, liqa artinya berjumpa, lekas artinya segera. Lekoq lah, lekoq berjumpa, lekas segera. Lekoq bahasa Indonesia napi? Sir artinya rahasia. Itu. Sebenar lekoq bahasa Arab, sirih bahasa Arab sebenar. Nggih. Laguq bahasa Lombok kuning sebut bahasa lekoq. Sebenar nu Lombok-Lombok udah tebaraq. Karena Lombok itu bersifat pedas. Pedas itu adalah bersifat kita tahu dengan sebenar-benarnya. Yang pun filosofi Lombok. Lekoq, liqa artinya berjumpa, lekas artinya segera, sir artinya rahasia. Telu. Apuh itu sifat putih, buaq sifat lurus. Nah, lekoq niki adalah berwarna hijau, itulah Islam. Aduh, alim dengan laeq, wah, ya. Alim dengan laeq, laguq ite noh girang remehang dengan laeq, mun ndaraq dengan laeq, ndaraq noh kanak nani. Nggih. Iya. Maaf dah, maaf. Nikilah sebenarnya. Angkaq kuno nun arti laeq side kene kan, bahasa Sanskerta, bahasa Jawa side kene kuno niki. Kuno ring kuno lumaku si bahasa. Nah, jari mangkin pelungguh side tiang nikilah hikmah nelung sebenar, ya sejatiang diriq tejari umat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad lahir leq bulan saq ketelu. Muq lahirkan sifat Nabi Muhammad leq tiga sisi, qauli, fi'li, qalbi. Wah, ya, niki sebenar. Berarti sendeq teman penelung, adeq tao penelung diriq tendah. Ndeq dengan mate doang penelung laguq ite saq gawe nelung, ndeq penelung diriq. Mait penelung diriq sendeq teman penelung ayah dan bunda pangeran. Nah, lamun tah nelung biase kan mituq. Nah, lamun mituq mangkin, saq telu baruq teromboq isiq empat, tadeq bau jari pitu. Nah.